Huria na hinokop ni Tuhata Jesus Kristus. Guarni mingguta sedarion ima minggu padua hondung Trinitatis. Na marlapatan hasitulu sadao ni debata. Ada orang sutapuk ke perminggota. Cumulung mata pasahat ngulutta holat tuadupan ni debata. Marhite-hite tangiang nahohom. Martangiang mahita. Amin. Atong hamu na hinahulungan, beta mahita marsobbalah mamuji dohot pasangapot Tuhata. Ro mahita mangadup tujulona agkana masihul marnida halongangan na pinatupana. Tapuji matuhata, maredde mahita sian bukwede nomor 27 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jahoba, yang go halak partigori manguludo binahen ni parsi hohotna marhapor siaon. Alai anggo halak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ali Tuhan debata jala amanami, sayuru pimahami asaunang madele hami, ujuro hapogoso tuhami.
Jala asa unang magopo hubahe kami silehom-lehommu na denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasianganon, leho di hami hapor siaon, asa dohot hami perjabar di sitianon yaka na porsia diho, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian bukwede nomor 425 ayat 2. Patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik perjolo, satu patik paupaton, tapi hut-hut ma di bagasan rohata. Ahudu Jehovah di batam ninna de batata, dang jadi marakup ahu bahenommu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanonmu, manang na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotung gabe siso baon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni di bata, yang gosoture dalanna, ai hona uhum na dusugut akana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dinonomari maulahamu nasa siulaum, alayang ari papituhoni, ari para dianen Jehovah di batam doi, dang jadi homangula anggo di nasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang posom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe, na mangubati hutam. Ay di na nomari do dito pa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasay sina. Dungi maradian may bana diari papituhoni, di bahini do ubahin na di pasu-pasu di bata, ari para diananay, jala di parbadiay, ima sahatna. Atong rak mahita mangido gogo siya Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, say parbagoy mahami, manglahon mahubar tupatik mi. Amen. Tapuji matuhata, maredde mahita sian buku de nomor 626 ayat sada dohot ayat 2. Amen.
Urian Tuhata, tato poti madusata nagudang itu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na marpungdo hami di julum martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham nagudang itu, saya si maroham mida sa dokbang sonami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli marohanami, asa mubar roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Tapi kemahata baga-baga taringut tu hasisaan ni dosata. Sono dohata ni Tuhan Jahuba, nunga pola hupasisi aka pangalaw sim songon obun, jala songon obu manorop aka dosam. Sai mulak mahotuahu, ayahu dosi paluaho, asa ngapom madi di batana de gijang. Amen. Tapuji matuhata mari de mahita sya bukuede nomor 140 ayat sada dohot ayat tolu. Hatan debata trupuk epistel di minggu tasadarion, imana tak surat sian buku pangukapon biddu pitu, mamukamay sian ayat sada sahatu ayat tulu, tajahma marsikat sorin. Dung salpui, huida maopat suru-surua jongjong di naopat desa ni tanoi, akan namaniop naopat alogo ni tanoi, asa unang mangubus alogo di tano, nang di laut, nang tusada haupe. Dungi huida masuru-suruan na asing, hehesian habisarani mataniari, nama niup sahap ni debata na mangulu, jadi balgama suarana manjauhon dopak suru-suruan na opati. Aka nau macalo sahala mangagotano dohok laut. Ninnama, unang maago hamu tano ng laut, ng akahau,
Paima hu sahapi hami akan aposo ni debatatta di bohina sidabe ima sahatna. Martua doa kena tumangihon hata ni debata jalana upyaupsa. Amin. Tapu jematu hata mari demahita sabukwede nomor 476 ayat sada dot ayat tolu. Tidakun maha porsiau tai songon na hina tidakun idongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pergogo na soha tudusan na to pelangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tunubuhun di si Maria naga begebian santon di perbadia adorang soa bubuhan. Ido Tuhan tanah tu mau nabirnit di panghuman ni silatus. Nama di tarpajal lo ibana di hau pinor silang. Na tua tu banotoru dung ditanom. Na mulak mangulu di are patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundur tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pergo guna soha tudusani. Di sima ibana paima mulak soku tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au persia di tod di perbadia. Jadong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot di hasani dosa. Dohot di hatai na madok. Mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate. Dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabigi titing na masa di tonga-tonga ni mingguta sadarion. Warta Jemaat atau Tikting HKBP Serang, Resort Serang, Minggu 21 Juni 2020. Yang tidak kami bacakan, kiranya kita baca masing-masing. Yang pertama, nama minggu. Minggu 2 setelah Trinitatis atau Hasitul Sadaun ni Debata. Topik, Pajongjong Bagas nomor 2. Atau membangun keluarga bahagia. Nomor 2, ibadah kebaktian Minggu Keluarga. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Serang Resort Serang mengimbau kepada seluruh majelis dan jemaat supaya tetap melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah kita masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media, YouTube, dan WhatsApp.
Demikian juga lembar acara yang disalurkan melalui situs sektor, kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan dapat diserahkan melalui majelis atau situs sektor atau ditransfer ke rekening Huria. Nomor 3, kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian atau pertanian sektor yang kita laksanakan setiap bulannya, sehubungan dengan pandemi COVID-19, diimbau kepada majelis dan warga jemaat supaya berkenan melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah kita masing-masing pada setiap Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui WhatsApp grup sektor kita. 1. Anggota jemaat baru. Mulai minggu ini masuk menjadi anggota jemaat baru keluarga Richard Albert Sihombing, Ibu Indah Lestari Burstompul, pindah dari HKBP Dame Resort Dame, Duri, Distrik 27 Riau. Tinggal di sektor 13 Pakopatan. Selama bergabung dan kiranya persekutuan kita di HKBP Serang membawa sukacita dari Tuhan. Yang kedua, siasat gereja atau RPP. Sejak minggu hari ini, tanggal 21 Juni 2020, Ibu Gemseida Boru Simamora dari Perum TCPB, Sektor 8 Ciruas, dikenakan siasat gereja atau RPP, Ruhut Parmahanion Dohot Pamicangon HKBP, karena menyalahi aturan dan peraturan pernikahan atau pardongan sarpeon HKBP tanpa sepengetahuan gereja kita HKBP Serang. Nomor 3, berita duka cita. 1. Pada hari Senin tanggal 15 Juni 2020 telah meninggal dunia Ibu Roslina Boru Simbolon, tutup umur 53 tahun 10 bulan, istri dari Bapak Edison Simamora, alamat Perum Mandala Citra, Blok F12, nomor 20, Sektor 5, Bumiagung. Acara penguburan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 15 Juni 2020 di Pemakaman Sayar Serang. 2. Pada hari Selasa, tanggal 16 Juni 2020, telah meninggal dunia Ibu Nyonya Tapubolon Besteria Borus Litonga, tutup umur 58 tahun 6 bulan, alamat Perum Gria Gemilang Sakti, Blok D5 nomor 43, Sektor 15 Rau Serang. Acara penguburan dilaksanakan di Bonapasogit yang dilayani Gereja HKBP Dr. I.L. Nomensen, Resort Nomensen Sigupar, Distrik 4 Toba. Kiranya Tuhan yang senantiasa memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Pelayanan penghiburan atau pengapulion. 1. Pada hari Rabu tanggal 17 Juni 2020 telah dilaksanakan acara penghiburan bagi keluarga Nyonya M.A. Sitorus Boru Butar-Butar, alamat Sektor 6 Legok. 2. Pada hari Minggu hari ini, tanggal 21 Juni 2020, masuk pukul 17 WIB, akan dilaksanakan acara penghiburan bagi keluarga Nyonya S. Panjaitan Boru Tasoid, alamat Sektor 8 Ciruas, kepada majelis dan perwakilan jemaat yang ada di sektor tersebut, pengurus diakoni, supaya berkenan menghadiri acara tersebut. 12. Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang. Gereja kita melalui Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang tetap mengharapkan partisipasi yang melibatkan jemaat dari sektor 1 sampai 19. Demikian juga sekolah minggu, remaja, napasobulung, perempuan, bapak dan lansia sebagai donatur atau penyumbang ke panitia untuk dapat disalurkan terhadap warga jemaat HKBP Serang
dan masyarakat di sekitar lingkungan gereja yang membutuhkan akibat dampak COVID-19. Sumbangan dapat diberikan berupa sembako seperti beras, mie instan, gula, minyak, dan lain-lain. Demikian juga sumbangan dana atau donatur berupa uang cash atau dapat ditransfer ke panitia via Bank BNI rekening terlampir atas nama Bapak Jetro Nagaraja Sinaga. Pada hari Sabtu tanggal 27 Juni 2020, gereja kita berencana untuk menyalurkan bantuan sembako terhadap tahap keempat kepada anggota jemaat, kepada 5 jemaat atau 5 KK per sektor melalui panitia atau situa sektor kepada mereka yang membutuhkan atau berdampak terhadap pandemi COVID-19 tersebut. 13. Persembahan ibadah kebaktian minggu, pertangyangan keluarga, persembahan bulanan, dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertangyangan keluarga yang dilaksanakan di rumah kita masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kehuria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Kiranya Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupan kesehariannya. Mari memberi yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. 14. Warta keuangan bisa kita baca di warta masing-masing. Pelayan penuh waktu, Majelis HKBP Serang, Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran atau berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah pada minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersukacita, Tuhan memberkati agar bersukacita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini. Demi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi jemaatnya. Amin. Tapuji matuhata, mari dimahita sian bukuet do nomor 826 ayat sada dohot ayat 2.
martang yang mahita. Damai ni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti akka ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di hita sudena di hamu ruas ni huriat tanah ina holongan nang dia ka angginami remaja do naposo bulung nang dia ka yanakon nami sekolah minggu. Hatani debata di hita ima di minggu paduahon dung Trinitatis imana nienet sian buku nisi Musa na patuluhon bidu 25 ayat sada saha rodi ayat 10 tolu asa denggamma tapayhut-ihut di bagasan rohatta songonomma hatani debata dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa di doluk Sinai songonon pabuama tu halak Israel jala dohonom muma tu nasida ia dung masuk hamu tu tano sileohonokku tu hamu ikon patalunom muna do tanoi mar paradianan sabat di Jehovah ikon onom tahun lelingna saburommu ladangmu jala onom tahun lelingna payas-yasommu rating ni hau anggurmu dohot papunguhon akka parbuena alai anggo di tahun papituhon ikon mar paradianan sabat do tanui ima sabat di Jehovah dang jadi saburommu disi ladangmu manang payasommu rating ni hau anggurmu alai anggo sagak na tubu dung salpu gotilon dang jadi gotilommu akka parbueni hau anggurmu na so pinayasmu ipe dang jadi tapuommu ala tahun paradianan sabat do ditanoi doi yang gogogo ni tanoi di tahun paradianan sabat ikon gabesi panganon di hamuna di hotahe dohot di naposom bawa dohot paropuan dohot di dongammu sajabu nang di halak dagang na mangisua di labung mi di pinahammu dohot di binatang na di tanom sadok gogo ni tanomi tahe ikon gabe si panganon dungi bilangommu ma diho 7 tahun paradianan sabat ima 7 hali 7 tahun asa leleng ni na 7 tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun torobna ikon makuling ma bahenommu suarani sarune tikting di bulan si pahapitu di ari 10 ikon di ari pardengganat tahe makuling bahenom muna suara ni sarune tikting di sadok tano munai ikon parbadi amuna do tahun pa50hon jala tiktik konom muna haluau di tanoi tu saluhut halak pangisina ikon gabe tahun parulup-ulup doi di hamu jala ikon mulak hamu tu ganub tu partalianna mulak huhut ganub tu dongan nahian tahun parulup-ulup do tahe di hamu tahun pa50 honi dang jadi hamu manabur disi jala dang jadi hamu manggotil sagakna jala dang jadi tapuom muna parbueni hau anggur naso pinayas ni ratingna ai tahun parulup-ulup doi ikon badia doi di hamu ikon panganom muna disi gogoni ladang na tubu boti ia di tahun parulup-ulup ni ikon mulak tuganub partalianna hian ima sahatna
di hama manginang nahina holongan ruas ni huria di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus ditiki mengulai ba songon pedita di sada daerah pertanian masa jojot do binege hata ima taringot tu gogoni tano dang apala pinikiran nian hatai alai molo nirimang-rimangan tohodo tutu dang gogoni jolma ubahen nabui tubu suasuanani alai tung alani gogoni tanoido buasa alam tung dang diusaho jolma manang dang adong jolma di Portibion tongdo tubu suasuanani disi jalma sebagat boita bereng molo marparbue hau di harangan olo do baga kiete na so apala ni jamani jolma namangi muse hiado taringot di sada tiki binege sada cerita taringot tu sada pareta sebuah perintah sian namar huaso laho mangalului isedo namanegai tanoon ditongos ma suruanna laho menyelidiki dengan ketentuan molo dapot do ise namanegai tanoon ikod do diuhum ikod do di pasuasaihon dung ditongos borahak matutu tu Portibion suruan nei jela mulai ma suruani mangalului isedo na manegai tanoi molo dapot na ikod do pasuasai hononna ala ulaun na jahat doi mangalo na marhuaso dung sa dialeling dung sude disukun dung sude dibereng dung sude niluluan dibereng aka suasuanan dakya lahu manegai tano ibereng aka pahanap pe aka binatang pe daong dang nasida dapot nama dung leleng ise hape na manegai tanoi sia sudi na tinopani debata arung na jut jala olo dengan sengaja laho manegai tanoi ima namar gowar colma. Jadi jojot do hita dang sadar sebagai manusia kita adalah orang yang sering tidak menghargai pemberian Tuhan manang rencananya nang penian dang sude jolmai songoni. Sian hatorangan atau begini naking adong dua nanaing rohonon nadisi ima na pasti adong do huaso di luar huaso ni jolma na mangula laho mabahen dengan Portibion nang pe jut disegai jolmai adong go huaso na jut padeng gatom muse adong go hea binegi kalimat namandok bumi ini dapat menyembuhkan dirinya sendiri nang pe di bagasan hapor sieta madok debatado na mangula disi sian na paduahon boita bereng saya adong do hape na maralo tu na padenggat toni manang na Solomo rohana dinauli na tinopani debata ternyata masih ada orang-orang yang belum memahami rencana Allah dalam penciptaan dunia ini dang mangatusi dope ahado lomon rohani debata ubahenna dibahet jolmai di tonga-tongani Portibion idu asaro hatana idu asaro aturanna dilehon uhumna di pasahat debata nang tu aka jolma tarlungobi manang di bagasa turpukon di dolok Sinai di Jauh si Musa
disuruh lahom mandokon aturan nasida adorang so masuk nasida tutano na pinar bagai-bagai. Jadi bangsa itu dipersiapkan bukan hanya dari segi kebutuhan jasmani, tapi bangsa itu dipersiapkan juga dari segi kebutuhan rohani. Ngata jahanakin turpuki buhado debata mengajari nasida taringot tu tahun Saban. Marmula mai sian panopau nate sahat tu tahun Sabat, sahat tu tahun parulupulupun manang tahun Yobel. Asa gabe dihanguluhon nasidai. Asa olo nasida manguluho bar tulungan rohani debata yang tujuannya adalah idok debata asa marsonang-sonang nasida diinganan nasidai. Ternyata Allah berkehendak supaya manusia di bumi ini hidup dalam damai, sejahtera dan berkecukupan. Dinang hita pe di bagasa tikio di hamu amanginang nahina holongan tongdo disunggulu debata hita marite hite turpukon buhado jolmai di tonga-tongani akan atinopani debata. Adong gosada istilah mandok keutuhan ciptaan, bahwa manusia dan apa yang ada di bumi ini adalah sama-sama ciptaan Tuhan dan sama-sama diperhatikan oleh Tuhan dan sama-sama dipelihara supaya hidup dalam damai sejahtera. Huriat tape patu paud do paingot ton rubasi taringot tu hasadaun natinopa jala tatu pahidoi marite hite huriat tahatopan marite hite piliat tai akka ulaun namar hadumuan tu keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan. Di hamu-hamanginang molo ditaringoti hari Sabat, ditaringoti tahun Sabat, ditaringoti muse tahun parulupulupun dia ma naikon si ingoton jala si pahusorusoron di bagasan ngulutta. Imana mula sian panopaon ni debata. Idok ari paradiana doi ari Sabati jala ikon dihanguluhon bangsoi buhado debata dinamanopa langit tano dohot isina asa gabisikop dengan uli ditopa debata jala marparadianan ibana laho muse pasikopon akan naulii di tonga-tongani nguluni portibion. Di debata ada uhumna tu bangsoi diatur debata ada muse sada tahun parulup-ulupun. Jadi semakin Tuhan mengajarkan manusia, semakin Tuhan menginginkan supaya manusia itu hidup dalam damai sejahtera yang Dia berikan. Mari hiti-hiti hatani debata tu bangsoi gabe di patu panasida ma ganuk tahun Sabat di debata, Sabat nang di tanui ima di bulan si pahapi itu di hari 10 ginawaranna tahun Sabat. Jala toktong nasida lau patu pahoni asa di boto nasida, asa marpos niroha nasida di panari honon ni debata di tonga-tonga ngulu nasida supaya mereka tidak menggantungkan kehidupan kepada kekuatan manusia tetapi menggantungkan kehidupan di dalam kekuatan Tuhan. Dia mana ikon si putih honota sia turpukon di nguluta si ganupari naparjolo ima asa taingot toktong mangaradoti aka natinopani debata termasuk mai nang diri diri mau diramoti debata do tanoon jadi batu pa akan adenggan na pasti hita jol mape hita na porsea pe ikon ramotatta do marhite nah patu pahon akka nadinggan tusudi akka na tinopa
mencegah polusi di tanah, polusi udara, nang polusi tu aek nama bahen marotak aeki. Dalam patu pahun akan nauli di sudi akan tinopanai. Taingok ma ia sudi na adong dihita. Ia sudi na nilehon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta dohot tanoon, dohot portibion. Dipanggil debatado asa taramoti i hobar tu ha porsiaota. Ini Allah menitipkan dunia ini supaya kita tinggalkan dengan baik kepada generasi yang berikutnya. Unang gabi marotak ta tinggalhon portibion tu akai anak kota. Jangan, kita juga harus mempersiapkan generasi penerus dan meninggalkan yang baik bagi mereka. Dungi dipaingok do muse hita asa lam majuna hita nang di bagasan aka ulaun. Dipaingok do hita asa lam meningkat nang kualitas ni ngolutta marhite na patu pahon sabat, yaitu beristirahat asa lam rade jala lam sikop hita laho patu pahon akadenggani di bagasan hai pason dohot hagogoon. Taringo tiba arong dua halak nalao tu harangan laho mabuat hau. Nasada Arab karejo na dua alai nasada dang olo istirahat. Nasada nai olo ibana istirahat. Dung sidung nasida karejo dibereng mahasilna. Ternyata yang beristirahat itu lebih banyak dalam mengumpulkan hasil dari kayu tersebut. Dung disukun dongan naima ai buasa gumudang sobamu. Kenapa kayumu lebih banyak? Habeho istirahat doinna. Ya lusima dang dibotoho ditiki istirahat yau disido mulak musim gogokku jala disido hupatajom nang parang manang kampak inna. Situ aku menajamkan alat-alatku sehingga lebih tajam. Habeho terus ho karejo dang ibereko ngamajal. Sudah tumpul itu parang sehingga tidak bisa dengan cepat untuk mengambil kayu. Jadi hidup yang berkualitas yang Allah inginkan sehingga Dia menetapkan sabat untuk manusia, sabat juga untuk segala ciptaan. Asa lam tudinggan nado nguluni jolmai. Itu asa tok-tok kita mengulu di bagasan hapor siaut tadi hamu manginang nahina holongan. Jala dipayung si tenang di bagasan tipik di bagasan turpukon. Asalam hot hita porsea marpos niroha di pangaramoti ni debata porsea hita dang tadi kono ni debata na tinopanai. Allah tidak hanya menciptakan kemudian pergi, tidak, tetapi Allah menciptakan dan menginginkan damai sejahtera bagi ciptaannya itu dan Dia memelihara sampai selama-lamanya. Jadi buasa sega ya kalau itu rusak berarti itu bukan rencana Allah, tetapi adalah perbuatan dari ciptaannya, termasuk songona hudokon nakingate na jujut lahu menegai ima namar goar colma. Porsiado hita Allah peduli terhadap seluruh ciptaan dan Dia menginginkan asa sudena tinopanai di bagasan namar hasonangan. Di hamua manginang marti turpukoma di paingot hita muse asa tok-tok kita pasahaton nguluton asa tok-tok kita porsea di pangaramot ini debata di tonga-tonga ni ngulutta asa tok-tok kita pasahaton dirita di sude akka na nilehon nai tarlumo bima mar bisuk kita di akka pangajarioni di baheni dipangido mahitanang di bagasat tikion bohado hita maradopon sudi akan tinopa asa sonang ngoluta songon na pinarbagani debata jala terpasu-pasu hita
siat tanoi manang sian na tinopanay. Tawarhase yang mati kinaleon di bata songon namasa di Portibion di Tikion. Bagaimana kita memakai waktu dalam situasi pandemi virus corona, bagaimana kita memakai waktu dalam pembatasan sosial berskala besar dengan untuk tetap tinggal di rumah dan untuk memakai waktu itu supaya berkualitas, karena itu juga pemberian Tuhan. Dimanapun kita berada, manang di dia pia kana porsea ikon marbisuk do lahu patu pahon lo mani rohani debata asa terpasu-pasu ngolutta nang di humaliangta nang di tonga-tongani Portibion jal asa gay pasu-pasu hita nang tudong katta jolma songon na pinatupani satgas covid di tonga-tongani huriatta ngolu na gabe pasu-pasu tu dongan jolma. Amen. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami na di banua gijang maule atema Tuhan disakap muna denggani di tonga-tonga ni ngolu nami. Hodo debata nami napatongoton akka nauli. Jali dia ko Tuhan uhum na denggan di hami. Asa lamar gogo hami Tuhan lau patupahon lo mani roham. Maule atema Tuhan nang di bagasat trupukon. Takas ali Tuhan ucalo hami hatami ima asa gabi puji-pujian nang ngolu nami asa olo hami Tuhan mangihuton lomoni roham asa dapotan hami nang dipasu-pasu silehonommu di hami ramoti Tuhan nang ruas ni huriam tina mangadopia kana masa di bagasan Tikion asa tuhoma Tuhan hami marpos ni roha horo di batanami natuk menjaga hami sian sudi akka sahid sian sudi akka hagogoon ni Portibion. Upasat hami Tuhan huriami ramotima jala toktong pai baru Tuhan di bagasan hatam ajari hami dina patupahon lomoni roham. Upasat hami tang yang namion di bagasan gowarni Yesus Kristus martangiya kami Tuhan. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sian bukede nomor 672, ayat sada dohot ayat 2, laos tapasah ma peliata. Yang adong meliki makna lem
tangya koma peleata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon nadingkan, do nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masiana ni lehom mi tu hami, pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparahasiang hami peleanon, pati bulhon harajom, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim, asalam hutadda hami, godang di sileon lehom mi tu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaum, say saut malomoni roham di Banua Tonga onsongon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Di hama manginang na hidang holongan, ruas ni Tuhatta, HKBP Resort Serang. Isok kami jongjong, pangula parhalado, nang pelayan dohot tim multimedia HKBP Resort Serang. Pasahatun, tuhamu sude ruas ni huriata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Sagale boan sinondang tuna holomi
asa margogo muse bahen maahu parhiteanmu pasu